Binalar, yollar, tarlalar, bu felaket depremin 10 ilde vurmadığı aslında çok az yer kaldı bu felakette. O büyük ölçüde etkilenen yerlerden biri de Hatay Havalimanı'ydı. Deprem sırasında uçuş pisti fotoğrafta gördüğünüz gibi yarılmıştı, zarar görmüştü ve havalimanı kullanılamaz hale gelmişti. Hatay'a hava yoluyla gidişi imkansız hale getiren pist ve hasar onarım çalışmaları sonucu tamir edildi ve kullanılabilir hale getirildi. Yani Hatay iniş kalkışlı uçuşlarda bugün itibariyle başlamış oldu Hatay'da. Pist kontrol uçuşlarının bugün itibariyle başladığını söyleyebiliriz. Bölgeye ulaşacak yardımlar ve tahliyeler açısından çok önemli ve kritik bir gelişme bu.